Et voilà. C'est bien. Donc, première des choses qu'on va faire, c'est dans un premier temps, on doit installer le plugin de Spring. Donc, Help, Eclipse Marketplace. Donc, rendez-vous sur la barre de recherche où on va saisir le mot-clé Spring. Donc, on va faire Spring. Automatiquement, bien évidemment, avec un entrée. Automatiquement, on va avoir la version 4 du plugin, bien évidemment aussi avec la version aussi 4. Ça, c'est 3 ads. Et on va installer celui-là. Moi, je l'avais déjà installé, donc c'est pas la peine. Mais pour vous, cliquez droit, install, next, finish. Okay? Une fois le logiciel est installé, je peux faire un file, je peux faire un new, Java Project. Oh non, c'est pas Java Project. Spring. Donc, file, new, other. Donc, je vais chercher Spring qui va apparaître. Donc, Spring. Donc, c'est ça, Spring Starter. Clic droit, new. Donc, il va récupérer les paramètres à partir de startspring.io. Donc, notre projet, ça s'appelle par exemple TP1 boot. Alors, mon groupe ID, c'est le nom de la société. ma.techmind, par exemple. TechMind. Ah, بحال يجب يصير سلامة. تعطيهم الله ليش؟ لا بحال ماشي مشكلة. TP1 boot, par exemple. تمام مغرباك حق انا مغرب مالك انا ما حاضرش انا دكتور انا ما حاضرش قضيات على سبرينغ بوت الويب donc je vais ajouter Spring Web par la suite je vais ajouter MySQL par la suite je vais ajouter JPA je vais cliquer sur Next, Finish. Donc ça permet de créer notre fichier, un projet Maven. Je rappelle ce qu'on a dit par rapport à Maven. Maven, c'est un outil de web qui permet de gérer les étapes de validation, qui permet de vérifier les fichiers POM si les dépendances existent, ça marche. S'il n'existe pas, il va les télécharger à partir de Maven Remote Repository. Par la suite, l'étape de compile qui permet de compiler de Java, des fichiers .java vers les fichiers .class. L'étape suivante, c'est le packaging qui permet de créer un jar en se basant sur les fichiers .class. Le test qui permet d'invoquer les méthodes de JUnit, ça veut dire les classes qui ont été marquées comme @test. Le install qui permet de prendre votre projet et l'envoyer vers le local repository de Maven. Comme ça, il sera susceptible d'être pointé par d'autres projets. Et en fin de compte, l'étape deploy qui permet de prendre votre projet et le déployer dans un serveur. Alors, donc, vous voyez le M ici, vous voyez le Spring Boot, vous voyez l'indice de M, contrairement au projet qui contient le G. Le G, ça veut dire un projet Java AD. Le M, ça veut dire un projet Maven. Alors, le fichier POM, ça existe dans la racine de l'arborescence. Et c'est ça. Donc, ça contient même les dépendances. Ça, c'est la version JDK. Et ça, les dépendances. Dependencies, Group ID, Artifact ID. Alors, ça, c'est les groupes ID. Donc, dans le fichier, dans le dossier caché.m2, vous allez retrouver un dossier qui s'appelle Org, au sein duquel vous allez retrouver un autre dossier qui s'appelle Spring Framework, au sein duquel un autre dossier qui s'appelle Boot, et en fin de compte, un sous-dossier qui s'appelle Spring Development Startup, dans lequel vous allez retrouver l'ensemble des dépendances. La même chose avec MySQL, la même chose avec le test, etc. Oui, il contient les librairies dont dépend le projet. Donc, chaque projet dépend d'un ensemble de librairies. Donc, la première étape de Spring, de Maven qui est validée, il permet de valider les fichiers POM s'il existe des dépendances. Ça marche, s'il ne trouve pas, il va les télécharger à partir de Remote Repository de Maven. Donc, on va commencer notre travail. Donc, tout ce qu'on va faire, ça doit être nécessairement une sous-package du package principal. Ça veut dire le package ma.techmind.tp1boot.
tous les autres packages doivent être une sous-package du sous-package. Sinon, ça nécessite une petite configuration. Par la suite, on va voir pourquoi et comment si on veut faire. Si on veut ressortir hors de, ce package par défaut. Alors, c'est ici .bin. Je vais le faire au sein d'un modèle.bin. Et ici, je vais faire la classe commande. Une classe simple. Donc, je vais ajouter la notation arrobas /tt. C'est une intention GPA, intention effectivement GPA, qu'on va l'exporter de arrobas JavaX persistence. JavaX persistence, c'est GPA. Alors, je vais déclarer des attributs. Private long ID, private string référence, private double, total. Ctrl Shift F, Alt inséré, Alt Shift S, alors chargé, Alt Shift S, Different Setter, entrée, Alt Shift S, string, Alt Shift S, constructeur. Nécessairement, vous devez faire un constructeur sans argument, c'est une obligation. Sinon, le DWL, automatiquement, il va générer le constructeur par défaut. Si on dit le constructeur avec argument, le DWL, il n'y aura pas génération automatique de constructeur sans argument. GPA va protester. Parce que GPA, par défaut, va instancer des objets en s'appuyant sur le constructeur par défaut. Et le modifier c'est le blocage GPA. Donc, par la suite, constructeur using field, Shift S, constructeur using field. Je vais ajouter aussi hashcode equals, ce sont des méthodes qui permettent de comparer les objets. Shift F. Alors, implement serializable, c'est ce qu'on appelle un marker interface. Marker interface, c'est une interface qui ne contient pas de méthode à implémenter et sert simplement à marquer l'objet. Marquer l'objet comme quoi? Comme susceptible d'être lié et créé à partir d'un fichier. Parce que les entités, on va les envoyer dans le réseau. Donc, normalement, ils doivent être susceptibles d'être écrits et lus à partir d'un fichier. C'est le serializable qui va le faire. Via des méthodes ou like series. Mais ça, c'est juste un détail. Vous pouvez s'en passer avec les détails. Alors, maintenant, on va marquer, chaque entité doit être marquée comme arrobas ID. JavaX persistence. Si on veut générer automatiquement les ID, je peux faire generate value. J'ouvre les parenthèses. Stratégie, c'est ça, stratégie. Ou par exemple, auto. Alt Shift F. Et ça marche. Donc, je viens de créer mon bin. L'étape suivante, c'est de créer le layout qui permet de communiquer avec la base de données. Donc, toujours, je pointe sur mon package racine et je clique sur nouvelle classe. Donc, les comptes DAO. Commande la passe. Commande DAO. Voilà. Génère automatiquement quoi? Génère des valeurs, génère automatiquement quoi? Oui. تيجي الواحد جوج ثلاثه ايفيدامون بغا نتخمم بوينت كيجبني ستريب وتقول لي اوتو انكريمنت وهي اوتو انكريمنت نديرها بلا سميتو دونك نحولوا الكوموند ديالو دونك كوموند ديالو سا doit être une interface non pas une classe المشكل اللي ما عرفتش انترفاس وكذا ماشي مشكل تنبات extend GPA repository نقول لي هنا le type تاع لو بي commande par la suite la correspondance du type de correspondance c'est le type oui effectivement et هنا les signatures Spring Database va définir les méthodes à partir de signature مثلا نقول لي public commande find by ref string ref automatiquement on va essayer la méthode de la requête avec la méthode correspondance. Sachant que ref doit être obligatoirement l'attribut qui fonce commande, sinon ما يخدمش. On dit find by total etc. Donc on dit DAO
دونك يجي في وسطها وي خذ راحتك خذ راحتك الله يسرح عليك دونك نجي لهنا نلقى السيرفيس ديالنا دونك نوفيل كلاس commande service c'est pas au sein de DAO mais plutôt au sein de صراحة هذه ميتاش مزيان الصراحة هذاك السيرفيس مع الديو تقول تنجمعو هذا نزيد تنقول ليه بوان بي وهادو نجمعهم جوجهم في وسط موديل السيرفيس مع الديو لقيت ما تنخدم فيهم بزاف نجمعهم تكون حدا بعضياتهم Ok, donc tu dois le service. Donc comment service? On déclare faire مثلا les méthodes que je veux exposer. Le mot straps ديالو. Dans un premier temps, on dirait c'est find by ref, on dirait save, on dirait find all. On dirait find by ref, on dirait save. Et donc on interface. On dirait save. Define all. On commente. امبورتي الرجع هنا كنخلق خاصك كونترول شيفت خاصك تامبورتي بعدا هذا هو الاول كليس كونترول شيفت او ديرها ديورينغ والو ما نديروش ما كتبتش حتى داكشي باش غادي ندير ليكرون كونترول شيفت او تقول لي الى ليست نقول ليه كلي جافا يوتيوب هادي نقول هنا كوموند نقول ليه find all ندير بون فيرغول et ça marche. D'abord, avec l'implémentation de service, on trouve ce service. Nouvelle classe, commande, service, import. Vous voulez service.import. C'est un sous-package de service. Quand je dis là, ah oui, donc je vais avoir ce pistolet. لا لا خطأ قاسي هذا. باش يجي مرسيل ونديرو السيرفيس ان باسك ولا ارباس اش ارباس سيرفيس l'étape اللي موراها تنقول لي implement كومون سيرفيس يقول لي implémenter les méthodes نقول له implémenter les méthodes تقدر تشوف بين الجزائر ولا تعمل ديال برايفت كومون ديالو خصنا نديرو هاد الصفه بنا فهمت بصراحه والله ما فهمت تجربوا فوق على رباطاش صافي وارد هنا ça veut dire c'est Spring qui va s'en charger de l'instanciation d'avec l'objet قلت لك شنو ولا شتي قلت لك شنو هو il va l'instance en se basant sur les classes phi qui existent عنده في l'arborescence تاع لي بين اللي عنده سيف commande TAO.save. Not find all. Donc on a bien finalisé Hello.
ماشي ولا كي ولا عندي البين بوحدو عندي الموديل فوسطو جوج فوسطو البي او والسيرفيس فوسطو الانترفاس والداخل ديالو كاين لامبليمونطاسيون. بالنسبه للتطوير ما كاينش الموديل ما كاين مشكله. ماشي مشكله. دونك ليتاب سيفونت هو نقاد الريست نخرجو من الموديل. بون كاين اللي يدخلو في الريست يدخلو. دونك كوموند ريست نديرو ماشي بوان موديل بوان دبليو اس او سيرفيس كنقولو له ارباطاج ريست كونترولر arrobas request mapping نقول لي هذه الكلاس اللي بنأكسيدي ليها كومون جو فيغ نقول لي مثلا شنو هذا كومون نقول لي مثلا ستوك ابي بروجيكت ستوك سلاش اكتيفي لي كوموند غادي نجي لهنا نعيط على السيرفيس ديالي برايفت كوموند سيرفيس كوموند سيرفيس ندير بوان فيرغول نكتب فوقها ارباصاج وورد نسيليكسيوني هادي وندير الت نسير شيفت اس ونقول له ديليغيت ميثود شنو ديليغيت ميثود جميع الميثود اللي كاين تما تيكسبوزيهم لك في الخارج الت شيفت اف هكا مانو جو دوا ديكوري هادو دونك هادي فاين فيريف دونك هادي جيت مابين تنحل وتنقول له الشمال ديالها هو سلاش ريف سلاش دابا خاص تكون ديك ماشي كمل كومون سلاش غادي كمل وانا تنقول له الريفيرونس هاد الريف هاد السميه هادي هنا خاصها تكون بحال هادي باش ولكن هادي خاصنا نقولوا ليها نقولوا لها با فاريبل زعما راه بغيت يوز لك داكشي من با فاريبل شنو هي با فاريبل باش نقول لها هادي راه كون كوا غتجيك من السيرفيس من الخارج هذا البارامتر غيجيك من الخارج رابط با فاريبل دونك هذا وهذا الريف هذا مثلا سميتي هذا جوج بار ريفيرونس خصك هذا اللي الفوق هذا سموه ريفيرونس بحال هاد التسميه هو الفاريبل اللي بيجينا اوكي هنا هادشي اللي كان سترينغ ايت الا ما كانش الا كان ان اوبجي خصك تقول لي راه اروباس ريكوست بادي دونك دابا عندنا ريكوست بادي دابا عندنا شكون عندنا اروباس با فاريبل وتعرفنا على وحده اخرى ومشيت هما كاينين جوج ريكوست بادي وبا فاريبل هادشي اللي طلع كاين ريكوست بارامتر تاع غادي سجل ريكوست بادي وتنقول ليه حتى الباس ديالو بلاصه اروباس جيت تكون عندي هنا اش اروباس اوتومابين ونقول ليه حتى وصلات بنفس الطريقه دخلت ليه لا ندير هنا اللي هنا هذا ما عندوش بارامتر اوتومابين هو ندير لها سلاش بنفس الطريقه دخلت ليه هاد السلاش مع هاد السلاش ملي كنت راه بوست وهذا جيت دونك الا صيفطنا الروكيت دو تيب بوست راه هذا ولا صيفطنا الروكيت دو تيب جيت راه هو هذا باغ لا سويت ليتاب سيفونت هذا نديرو الكونسيبت بودي الا كانت اوبجي الا كانت سي بسامبل لازم با فاريابل هذيك pas de variable de chercher la référence l'extérieur tout l'extérieur ولا تعرفها فيديو اللي فيه ساعتين نصبروا نسالي هادشي ونتناقشوا موراها الطب اللي مورا واش خصنا نكونفيغيرو الفيشي دو كونفيغوراسيون ديالنا اللي فيه لا كونفيغوراسيون تاع باز الطوني الوغ فينا الفيشي دو كونفيغوراسيون هي ريسورس application properties ونمشي ندخلو لاشين فين لاشين ديالنا ندخلو لاشين ديالنا تاع البازيك نهز هادشي نهز هاد الكومون هاد اللعيبه هادي ريد مور ونهز هادشي ونحطو هكا انا جو دو سامبلومون فيغ لا كونفيغوراسيون ديال الباز طوني حناش عندنا ستوك ابي نديرو الباز طوني مثلا ستوك مثلا سميت الباز طوني نونسي الباز طوني الغزال كاين وحده ولكن في سيكو بزاف هي فين هي اكزامبل لونسو اكزامبل ديالنا جدي بيس مسكين جدي بيس مسكين الطرابه تاع ماي سكيل هادشي كونفيغوراسيون تاع ماي سكيل دونك نديرو هنا ستارت ندخلو الادمين
اوتوماتيكمون فاش غنراني هو تيلشارجي ديبوندونس ميدن غبدا تيلشارجي ديبوندونس اكسيتيرا. On pourra faire des tests via Postman. Postman, c'est l'outil avec lequel on va tester les requêtes Diana. Donc, je vais créer une base de données, donc nouvelle base de données. Les nous cette signalée là. Diana, je fais pas confiance là-dessus. Les étiquettes copie pour les calculer que tu vas stock avec E ou avec A. Donc, nouvelle base de données. Oui. Donc maintenant je peux exécuter. On exécute par Rani Hadi. Et j'exécute. Tu cliques sur le paquet, Je suis pas sur le paquet, je la classe Hadi et j'exécute. je clique sur la classe, l'application. La c'est que l'oula qui créée. اللي درنا في هذاك سميتها الباستون. صافي ton casse d'ess donc on va fermer un vidéo الاولى الفيديو الثاني ان شاء الله